HSDF asong lake non hetjong mahang kepathek asong lang. Laso asong apharman Rongkhang LAC constituency arlo maiphu Wilson Terang aphan arpu kepekpon ateng pen Rongkhang LAC arlo prekjam ahavar along rat pen kachingki kachethan amei kedeng padopon. Lasonsi MLA kilik apharman HSDF asong atum tame kilik kachedandunji aphan kengkam kachejordun pangchengsi rat pen kachingki kachethan padopon bom vangbomsi rat aning kehang ason lapen HSDF asong akemang ason pachingvarpon bom pen rat aphan thanmumpon bomsi HSDF asong apharman Rongkhang LAC amaiphu Wilson Terang pen Kopili constituency arlo Langmepi amang along rat pen kachingki kachethan amei pamanponlo. Lapen Kopili constituency apharman HSDF asong ajakong kepathedunbomji aphan tame polling station committee sitame sengponsi arpu kedeng atum an aphan sitame Wilson Terang Karbi apoho karvak pen dengpon pamesi HSDF asong apharman keklem kedamji aphan bidi sore than tekanglo. Lapen mei jutdet pen aphi Wilson Terang pen kaningjeponthu ateng pulote ke-ongdung APHLC asong pen kache-o atumsi HSDF asong along nangchepa-okdunlo lapen mesen pensi dengponlonglo. Anparta me PS committee sitame mesen pen choklim pen sengponthulonglo. Ansose HSDF asong apharman Kopili constituency arlo ke mei kepadopon bomjilang pusi pherangke athengno along Wilson Terang pen kaningje padoponthu. Kopili homosti Langpi amang a PS along, PS committee kaparjap labang nelitum full fledged nungve, parjap longlo, lasi nelitum ning aronglo, lapen thu abangke dak, rat atum aphanta nelitum Rongkhang LAC HSDF ahin pen nelitum alanglitum aphan sita ning aklong pen chorolo. Pi apotlo pulo pulo tangte alanglitum nungve ajo apor kam jam kelak kelek angbong sita akangsam angbong sita alanglitum ongdung pen dak, kachepangrum thek lapen APHLC chokche pu chokche tanglo, kunudin ta, kehaiji a-policy ave pu chini peme pen apotsi pini pen ke HSDF along, nangchepa-okdun pen kevangji arni ke HSDF asong pen kilik ahut, MLA kilik ahut sita, kangvai tang abangphu atum aphan kapahaidunji aphan nangkebardun apotsi lapen nangchepa-okdun apotsi pini abangke nelitum ning aronglo. Lasi alanglitum ta chinilo kedamtang arni punon lapen non kevangjilang pusita National Party atum ke Congress ta Karbi Anglong aphan ke chokche tanglo, lake kedamtang Karbi arat atum chomat-etlo. Lapen BJP non kekhibom ta kunudin ta Karbi arat aphan ke mathathelo. Latum mathathelo pusi amethang methang ale aphan, jongjong ale aphan ansi latum keklem chot. Karbi arat kedukdet arat aphan kanghonji a party kali lake, lapen Hemprek ke kunudin ta hanghe pu chinisi nungve abangke regional party puta HSDF helo, Hemprek le vanji ta HSDF helo, Karbi akhei le chinghonji sita HSDF helo pu abangke ahok lo pu pensi nungve ke dak arat atum ta seme dengthiplo lapen Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.